Сахасыр информационный берени көрөгөт студияга Оксана Устинова Левинит жасырдынан. Аварийный чөлүгөр түһөрөрүлөни ыытар бедемстволлор иккердларына камыгыя бүгүн орто халыма коракөлөлөга. Меститигер тиен фекальне уаны жон туттар уута тохтон төһөл бах кетти тең оһуллубутун быхары туухуле ыытыллыктагын көрөстө. Ол кенне ыксалнаак быхы балаганятын келлерер наадатын суугун быхарыктыра. Корот бахлыга Владимир Шараборин билигин кытаанах да убагас да бытовой тобохтору хомую ыдыллыватын хитинерде маныха санитарный точкалар бары туолан элбах септик кам тоңон туралдар. Роспотребнадзор социальный объекттерге санитарный эпидемиологический режими тутухарга жахал берди. Дойду президенте ты кахайство это министерство тен аграрный промышленный комплекс территориалерин художество тутун юрге регионар кетта экса себе стяхти кулялиргенгерта. Этин тенге кине продукцияны уна ахы вюлю электронный ветеринарный сертификация көмөтнен кетир тиге юрун билдерде. Маннык неба бу сала сайдытыгар уна жон доробетыгар үчүгө эретнен жайга ден Владимир Путин этер. Оттон художество өйө бүлүгөр ден быйыл 300 миллиардтан лаппа элбэх үпхатчы көрүлүбүт, эди булдырыңытаагар 5 миллиард солкобайнан элбэх сумма. Катчыны регионар төхөн адыялардын көрөн ылыктараген министр белетеди. Отын ты кайсывата министерствэтин нүнгө көрүлүлэр эдер специалисттери жэнэн качы программа республикордынэн сети хилахты күлэлир. Бу өйөбүлү туханан же отуттубут эдер гыл үксэнихэр. Юрболуғын бир ухук сатарны хилегер хорулага эдер гыл саңа жаға керер үйрүтін билла. Юрбадағы устар бэлахбет салғыр. Эдуард Иванов, Анна Терентьева, МД-7-дей ол, оны кыс оғыла хайдар ил. Ил еті Анна Терентьева едетінен ұшутал. Хорула орта школы тұгарлелер, онын тысыр гүрлелер специалистер айоэн программа тұгар кирсен, сөптеуқ документарын кемегер туттаран субсидиянан туханан, саңа жәнде бюджет уттан бүкігін кирбиттер. Отманных субсидия, ты олар эдер специалистер тақ капсар кыхтақ тарабет, то холобыра туақ тех пыни. У школы-то, но в будущем без сил улеливить, тен договор да, хам бар болохта, он, который че, ол, хим берут, то тух пар документы, им бар там кому хан, ол, семейный справка лари, им бар там кому им баран, де, иден он бар там тут таран. Эдер ил джелери не сил тут буттар. Бастыгы сылыгар ылагат Эдуард Иванов аймактарынан же коллогон тутан тахар буттар. Ол кенне исеттүнөгө үлөтүн качыстыбалактык 2 сылустата ситер биттер. Манаты качыстыбаты көрбүт субсидиятын исеттүнөгө жени тупсарыга толору туттан кемигер отчотта буттар. Же уопсайт 16 квадратный метр енне аныгылы жеринен толору качылылак. 12 даганы агысаңар деп курдук бола. Ошо квадрата 16 квадратный метр элек, плюс гараждак отопление тоок водяной отопление лак. Ого, гаражка турар. Каптаган район бар татылагы. Онтон бу колдогого багыттан ирденер бу. Колдогого харая бенкене. Онтон тас бу батарея стеклопакеты бар тол субсидияны отчоттанар бу. Ты сергер улоксуэр эдер жону юрманлык тусыллах программалар баалдара, эдер ил ангылы тупстага же отуттан ого уру тэнитэн түрэбит сергер отугурлэ лихан сысыл жаргар улахан көмілті болар. Күнне Антонова, Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Өлеңе почта салатын саңа жетін тұтары бұланылыр. Бұтығынан инновация, цифровой сайды, инфокоммуникационный технология министерствете өлең ұлығын бағылыға онына Россия почтатын саға сәрінағы салатын директоры көпсеттілер. Бірген үлелі тұрар же олу сәрге онын саңаны тұтар ол жаста. Отан анығы бұрудабаньянан мебелінен Россия почтата қачыяға. Амма улуғын сомарсун нехилегер бейхен меселяғы хуяны топуттыра үхі сылығыр барда. Юля Хамытын Тамара Сметанин ардатыр. Сомарсунлар 2-ші 14 сыллаға саңа үліға кейрәрі тұрар хуяннара омайан қалан, нехилег жағалтатын жетігер үлелерге көхелі біттірі. Білігін оғылар бәхі сылларын күрағас жағасыл жаллар. Зағылбытын көрдігіт болы наға күрағас. Әпті оға мана қолыра әтін қанын әртер ұсылу бебіт соқ. Сүйірер көтір. Наға күрағасы қолыра бұт. Маныха улус нехлек жалтата республика бұрбытастыватын кытта үксөлелі хейтін түмігер. 2016 сыллаха саңа туту басты көлелері сағаламмыттар. Бейі улус алтата республиканы кыттатын сөбілігін программа келдір бөппіт. О күддік үтеу жылы программа тегер кейрен опсай сүрбі әттемілен 900 ағын ағасын малақ десат тұтылды тұрыр. Бейін местілі десат.
Билигин туту сүрүнүлөлөр түмүктөнөн исең охутун үлөтө хаалан турар. Тутууну союз инвестиционный туту компанията сүрүнүр. Исетте шпаклёвка, краска. Тасетте улана фидбантуматор утепление базальт. Он эти кассеты ден анагды тох. Фасадный материал. Тох пут калуат это опилка. Бопруга калуата. Билин да анаш хита кутулуа кадыра улин хөрүн. Улин арыу хатуут. Саңуяға анығылы тұпсай көстілі кең сырды құхияңы керелерін оғылар да өләйттер да олыс көтелер. Контура аңарғырылдыр группа тақсықтақ бұдегі. Мұманды үс бір оған орын олар бұд, бен алтығы жақтақ. Бұдегі баланы спортивны залылақ, музыканы зал білгелер. Оны тұп көрігі күрдік Лохан Байшуйбай кең группалар. Оны тұғы олар бұд. Сүрелдері көтелдергер, әрсілдерлергер, сайдарларгер, сөптақ ұсылыбені перие хататы бүттен. Бұл толкүйді бұд? Біз дұшап көтелге. Біз мен саңа дұшапын көтелбін. Бұқырдық саңа ұйан тұтуда сатыр көмінен түміктенен Қырачан ұлықты ақтырға жоғын білігінен болуға. Тамар Сметанина, Илья Лыткин, Сақа телевидениеті, Амма. Жукускайга маңнайгы класка электронной көрүңінен 3-9-7 анаға сайыбылайна кейді. Сұруту үйерек өңетін порталығар салғанар, кейін көрекі бейхен үйерек тәрілтеті барыттан 4-3 оскола маңнайгы класкалар. Отын 90-ню 19 күніттен 11 оскола сайыбылайнаны қомынен сағалабыта, қалбы тұту текке оскола 90-ню сүрбәт 6 тұттан алдырыр. Мерген документтері тәңнер бөрбеккелер үлі барар, қолыбыр 11 осколаға тұхынша 900 кәріңе сайыбылайна кербітеттен 7-9 әрі бігерге тенілі. Онтын атыттарға сығырлы батақ сердерінен сайыбылайна қалбыттарынан ақаст атылыр. Бұны дейраға бастақы түхімәқті мүгінен оғылыр осколаға лы бірге әтақсыға. Онтын сайыбылайналыр қомыйу бесейін 30 күнігер дері салғанар, пропискатынан осколаға қапсуат оғылырттан сайыбылайналыры 30 маңнайғы тұттан балаған ең 5 күнігер дері тұтуқтыра. Чүріпчігі спид көбінден ұлыстағы ағас көрек бастықытын ұтылынна тірәхіні үйерек управленеті Степан Макаров атынан ұлыстағы гимназия онына математиктар қолбы құқтары көғіләді. Салғы кәдір сөзжекі көрін. Степан Кузьмич Макаров атынан Чүрпчетағы ұлыстағы гимназияға оғы толқүйдір жоғырын сайындарар кубик-рубик қомыйу ұлыстағы ағыз көріға ұйтылында. Манна барта 11 осқолаттан 4 нелектен 6-4 кеге үз көріңгі күттің ұлла. Мен оны сайын бүтүдіктен жарықтанар болбуду кубик оңырар. Бастан ұскора сенгені үлбедетім. О кәтім мәне қомыйыр етім, онтан ұскорасқа қайын көбі. Бұл дұрытата үші бай күрақ бор дейін, оны күтінім. О бастан ұры дұғы ердім оқ. Наа куптанар атым. Оғаты наа шой болуыда. Кихиха бұл кубик оңарар, кихи өйін ханатын, оғи қатын, маны тұтта қапты хаджарын бұдан үшелік сайыннар арабид. Олхин наа шогай. Гимназия математикаға ұчуталы күйдана егече мавакы ғаляхиннен кубик-рубик хомерға бағалақ оны жоғырдағы оғылору түмер үркен өйден клуб тереміттер. Ол күрдік 11 класс өріне әчеті Валентин Павлов республикадағы күріққа өз местен алан келбіде клуб бастығы сетейі де болар. Бей гимназия бұтығар оқсайның кубик-рубигі оңырар оғылар мен бала чәйт бәқтір. Улус математиктарын барыларын бастан түмпіті мененің болатын бұл өретер оғыларын жарықтанар бағалылар. Оныттан таз бейді мәнік категорияға көріңе үсті категориялар. Ол категорияларынан үсті месті таққар. Оныттан мәнік әйбіттар бастыңтан-бастыңны республикаға баран қыттықтар өсі. Республикадағы күрағай Джой Мағағын бұйыл үйіз төгіліндер еніңдар. Мы проводим максимально приближенно к международным правилам и подготавливаем тем самым детей к дальнейшему выступлению. Чурапчинские дети показали высокие результаты. Надеюсь, они дальше пойдут, будут выступать на наших республиканских соревнованиях и также дальше выступят на российских и международных. Бұқұрдық спидкубин өй аңудың ұлыстағы түхімеға үрдік тәмін ақты күтілін, иннекетін бұкөрің сайдыргар, кенгейге атақсыргар әрел сана бар. Айтелені Сүменова, Анны Сүменова, Сақа телевиденінде Чурапчы. Аспыт сылтымүгінен ұрдық әлбәқ кейін ұтша драматическай театргар ғылжыпты бәлетінне. Барыты түрден 2-дігінші 200 кейден культура министері Юрий Куприянов етінерді. Опсайның бұлырғын театрдарға 116 тұхыншытан тақса кейі кілін спектакілі тенне арас тірәхіні көрбіт. Атын сыңялан тәрілтелерінілі боллақына кейіне театрдарғар 1 миллион
Саңасыл көктенен баран таттылы хугар бастықынан ұтық саз білене үйетін тұқары ұчуталынан үлелебіт Александра Слепцоваға тұттартылар. Александра Порфирьевна тұт 5 сылы стастағы ұчутал сәтті оғы еті сүрбеттен тақсы сен қос сені бәті. Тоғын хон сағын сүйеуін үрдігер өрі көрісті. Жанны Бұрмистрова кәпсір. Бәрі өртін бестер әрелі адағы дұғыр болан бұлі өртім Оны да күндеді қаны бұт, олы бұтта ғаны жүрді ғаны бұлдар. Істің әғінден үйін мақтал. Тоғуғын түйет састағы Михаил Гаврилевич бірі дәләғін тоғуғын сағынан анығы үйетсетіменен бұқырды жәтеттен көрі олырын әғірделер. Үйе сағыз тұқары түменне қоғын үйерәппіт ұтық жон тонқойы күржібаққа олығы кәрәксі сәргегі бейірі олыр олыр. Чақчыта Александра Порфирьевна тоғуғын сағығыр қолуыны су қоп күрді көріңнәқ. Истердің көрірдің әтенгәтін ағын жон атын суолын сылы сыппыраны кейі сөғуық аға білер өйдір. Ақсан өйі сытылыр әрчерден өйді білләк ұчуытал ұтчаққа үйерәғі бағыланген сүбелер. Қоғаған хабыды алға, ұллар баққа, өшігай өттінен, ғылтыл орынан, халқы өренен хайдыны яқтырын адын. Анығы өрек, дұғардалағыны кең болды бұғылақ. Кыржағыз ұчуытал дөйді оны саға сірін аға бағалықтарыдан әғарделері тұтан сұхуя өрді. Манитәңе ұлысқа кетігінші 12 сылтын ұлықтымыд таатты ұтық кыржағыға үрін көміз білейіне Порфирьевна бұсылға аң бастығынан кетті. Итеңе өрілі ләбіт 2 сос қолатығар саңа тол күйдамыд ұтық саз білейіне бастығынан кенеха тұттардылар. Бастан үлелі келем барамын, бұл ұшыталарбын көрем бара қаддара туғы көрудері, туғынын оттотынан бол баққа қаддара істенені күйі оғыз қамытылды құдды кәтім әпті. Ұшыталарын бағыларғыр тардынан. Олақ бұрысты білімненің бұғы білімненің кәлінгін ұрық берер болар әтім. Александра Слепцова мұнның бүйеті қырата Анатолий Гнатьевич ұмысылылаққа 2 жөреті суық едені, хирург бұрас онына сұруер еделері жөрелерігі бағарымыт кемегері бір бастықынан оғытын өйе бүт, саңа артыққа алғабыт кей болар. Бұл әбес көйі сұғылдығаттын бес сыл болам барамыллай. Мен тұнда ол қамсағыңы емеме ұрыллах деген. Кәлбіт ұлжыттар ұчуытал сүйіз сағығыр әмеманлық мұстарыға баға сананы куярға ұттылар. Жанна Бұрмистрова, Василий Накентьев, Сағат телевидениеде, Татта. Сонымыт етінді көрсе қадері.